Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӑрлаҫҫӗ, тасатаҫҫӗ, илем кӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал пӗлӳ паракан 5 ҫурт тӗп юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫмалла. Пулас салтаксене ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑнсене яраҫҫӗ-и? Чӑваш Енри 1400 каччӑ кӗҫех салтак атти тӑхӑнӗ. Пасарти тавар пахалӑхне мӗнле пӗлмелле? Ветеринари лабораторийӗнче чирлӗ какайпа мӗн тӑваҫҫӗ? Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал пӗлӳ паракан 5 ҫурт ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче тӗп юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫмаллаччӗ. 4-мӗш шкулпа 6-мӗш гимназире хутсене хатӗрлесе пӗтернӗ. Ҫитес тунтикунран ачасем хӑйсен пӗлӳ ҫурчӗсенех ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Шел те, тепӗр 3 шкулта паян та юсав пынине палӑртрӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май. Пӗлӳ ҫурчӗ еннелле юсав хыҫҫӑн чун тата та ытларах выртать. Халь кунта кӗме те кӑмӑллӑ. 6-мӗш гимназире вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ юсавпа кӑмӑллӑ. 2 ҫулта нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Залсене ҫӗнетнӗ, ҫурт тулашне йӗркене кӗртнӗ, сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ тата ытти те. Ҫӗнӗ шкул пулман, ҫавӑнпа шкул питӗ хитре курӑнман. Хальхи вӑхӑтра пирӗн шкул питӗ хитре те ҫутӑ, таса курӑнать. Чӳречисем шутсӑр уҫӑ, хитре. Кашни хӑй тӗрлӗ тӗс, тӗсӗсем питӗ ҫутӑ, питӗ хитре. Художниксем питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ, кунти ҫынсем веҫ пире кӑтартса тӑнӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗсене. Эпир киле-киле килсе пӑхнӑ, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, мӗнле ӗҫсем кунта ертсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире питӗ килӗшрӗҫ кунти ӗҫлекен ҫынсем. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен 894 вӗренекен каллех кунта парта хушшине ларать. 9-мӗш шкулта вӗренекенсен вара кӑштах тӑхтама тивӗ. Строительсем паян та хӗрсех ӗҫлеҫҫӗ. 5-мӗшпе 11-мӗш шкулсенче те лару-тӑру улшӑнман. 2 ҫула тӑсӑлакан тӗп юсав вӗҫленмен-ха. 1-мӗш ҫулӗнче ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ пулсан, 2-мӗш ҫулӗнче вара тирпей-илем ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫурчӗсем тепӗр 2 эрнерен ҫеҫ ачасен сассипе тулӗҫ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 2021 ҫулта 53 шкулта 1-мӗш тапхӑрти тӗп юсав иртнӗ. 2022 ҫулта юсав пуҫланӑ 18 шкулта кӑҫал алӑксем ҫӗнӗрен уҫӑлмалла. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫал тата 22 шкулта 2 тапхӑрлӑ юсав пуҫланмалла. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков Олимп резервӗн 3-мӗш спорт шкулӗнче те пулчӗ. Кунта ӗҫ кал-кал пырать. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗнче шкул спортпа туслисене йышӑнма пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Тӗллевсем пур, вӗсене пурнӑҫлама пулать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри президиумӗн пайташӗсем республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн ӗҫ-хӗлне аталантармалли майсем тупмалла. Тӗл пулура ҫак ыйтӑва мала кӑларчӗҫ. Тӗл пулура эпир нумайрах ӗнтӗ хамӑр суйланӑ ҫула шайлаштарса пӑхасшӑн. Хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗн глава мӗнӗпе шайлаштарса пӑхма шутларӑмӑр паян. Тӗллевӗсем чӑнах та нумай, хайлавӗсем те халӑхра нумай килсе тӑраҫҫӗ пирӗн пата. Ҫав хайлавсене пуҫтарса пӗрле пӗр халь пӗр ҫулпа утса пырасшӑн. Ҫавӑнпа ҫав ыйтусене сӳтсе явасшӑн паян. Партин халӑх программинчи палӑртнӑ тӗллевсенчен ытларахӑшӗ Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе тумалли ӗҫсемпе пӗр килеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн аталанӑвӗн стратегиллӗ документне улшӑнусем кӗчӗҫ. Ҫавна май программӑри йышӑнусене улӑштарнӑ та. Глава республики пире паян ку тӗл пулура тепӗр ҫултан пирӗн мӗн тумаллисене тӗллевсем лартрӗ. Тӗллевсене вӑл эпир ӑна тӑваятпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ытларах халӑхпа ӗҫлемелле, халӑха ӑнлантармалла. Халӑха ӗҫле ӑнлантарсан, ӗҫне кӑтартсан пирӗн ку тӗллевсене пур май та пур паянхи куна вӑя кӗртме. Партин нумай проекчӗ наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсенче тӳрлетӳсем туни, ҫӗнетни тухӑҫлӑ ӗҫлеме, нумай ыйтӑва татса пама май памалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Раҫҫей строительство министерстви хуласене пурӑнмалли пахалӑх тӗлӗшӗнчен тишкерсе рейтинг хатӗрленӗ. 1117 хулана шута илнӗ унта. 250 000 ҫынран пуҫласа 1 миллиона ҫити пурӑнакансен йышӗнче Шупашкар 7-мӗш вырӑна тухнӑ. 100-150 000 ҫын кун кунлакан хуласен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар 10-мӗш вырӑнта. Чӑваш Енри хуласем хӑтлӑ пулнине те палӑртнӑ тишкерӳре. Ҫак кӑтарту 89%-па танлашнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе шырав отрячӗсене грантсемпе хавхалантарӗҫ. Регионти вӗрентӳ учрежденийӗ ҫумӗнчи шырав отрячӗсене 150 000 тенкӗ, ку енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсене 100 000 тенкӗ парса пулӑшасшӑн. Документсене кӑҫалхи ака уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Улттӑмӗш теҫетке ӗнтӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем Шупашкарти тӗп пасара тавар туянма, сутма ҫӳреҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас тӗллевпе паян ял хуҫалӑх ветеринари службинче тӑрӑшакансем вырӑна ҫитсе курчӗҫ. Кӳкеҫрен илсе килнӗ аш-какая Валентина Терентьева кунсерен сутать. Нумай ҫул вӑй хуракан сутуҫӑна тавар туянакансем те хӑнӑхса ҫитнӗ. Ветеринари лабораторийӗнче тӗрӗслев иртнине ҫирӗплетекен документ унӑн та, ӗҫтешӗсен те яланах ҫумра. Кунта тӗрӗслеҫ пирӗн лаборатори, кашни кунах тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни кун ҫӗнни илсе килеҫ пирӗн тавар кунта. Лаборатори чӑн та пысӑк, кунта вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Анализ ирттермелли хатӗрсем, шӗвексем ҫителӗклӗ. Кунне 55-60 тушка сысна сутӑнать, 10-15 тушка ӗне, ҫавӑн пекех 5-6 така. Ытларах какай кунта сутӑнать. Эпир паян килсе пӑхрӑмӑр, кунта какай мӗнле килнине, мӗнле хуҫалӑхсенчен килнине, мӗнле условисемпе йышӑннине, мӗнле вӗсене тӗрӗсленине. Чӑнах та тав сӑмахӗ калас килет кунта рынок хуҫисене те йӗркелесе услови туса панӑшӑн. 500-600 квадратный метр ҫинче кунта лайӑх лаборатори туса панӑ. Илсе килнӗ какая ветеринарипе санитари тӗрӗслевӗ витӗр кӑлармалла. Ун тушки ҫинче ятарлӑ паллӑ пулмалла. Ҫавӑн пек ӑш-чик пайӗсене те тишкерме илсе килеҫҫӗ. Ку питӗ яваплӑ ӗҫ. Аш-какайран, сӗтрен ҫынсем чирлеме пултараҫ. У инфекционный заболевани тетпӗр, паразитарный заболевани. Ҫавӑнпа пурин те малтан пусачин ветврачне кӑтартмалла ӗнтӗ выльӑхсене, кайран аш-какайсене тӗрӗслеттермелле ун пек заболеванисем, чирсем ан тухчӑр тесе. Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакансем аш-какай ытлашши туянмаҫҫӗ. Хаксем те Атӑлҫири ытти регионти пекех пӗр шайра тытӑнса тӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӗп пасара республика тулашӗнчен те тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем ҫак кунсенче рейда тухнӑ. Хирӗҫ ҫул ҫине пысӑк хӑвӑртлӑхпа тухакансене тытнӑ. Вӗсем ҫак ӗҫе ҫӑмӑллатас тӗллевпе квадрокоптерпа усӑ кураҫҫӗ. Харӑсах икӗ профилактика ӗҫне ирттернӗ пакунлисем. Хирӗҫ ҫула тухакансене тытассипе тата техникӑна сӑнассипе. Пурӗ 20 йӗркесӗрлӗхе шута илнӗ. Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене пӑснӑ. Ҫавӑн пекех 113 автохатӗр юсавсӑр пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа автомобильсем хире-хирӗҫ ҫапӑннипе 42 авари сиксе тухнӑ. Вӗсенче 10 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 96-шӗ сусӑрланнӑ. Салтак юрри шӑрантармалли тапхӑр ҫитрӗ. Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫурхи призыв пуҫланчӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех пырӗ. Ҫак вӑхӑтра Чӑваш Енре 1400 ар салтак аттине тӑхӑнӗ. Призывпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем пур-и ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫар комиссариатне ҫитсе килчӗ. Салтак аттине тӑхӑнса салтак пӑттине ҫини – пысӑк чыс. Ҫакна Чӑваш Енре пурӑнакан арсем те ӑнланаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн контракт мелӗпе унта каялла таврӑнма кӑмӑл тӑвать. Ытларах чухне чӑваш каччисене тинӗс ҫар флотне, сывлӑшпа космос вӑйӗсен, сывлӑшпа десант, тип ҫӗр ҫинчи ҫарсене яраҫҫӗ. Каччӑсемпе арҫынсен кӑҫал та пӗр ҫулталӑк хӗсметре тӑмалла пулӗ. Ку енӗпе йӗркене улшӑнусем кӗртме палӑртмаҫҫӗ. Призыв пуҫланнӑ хыҫҫӑн хӗсмет аттине тӑхӑнма хатӗрленекенсен те, вӗсен тӑванӗсен те пӑшӑрхану ҫуралать. Ытларах чухне вӑл ҫӗршыври лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ. Пулас салтаксене ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑнсене ямӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков. Салтак пӑттинче пурнӑҫ тути теҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче чӑн-чӑн хӳтӗлевҫӗсен шучӗ ӳсет. Хӗсметрен пӑрӑнакан ҫамрӑксен шучӗ вара чаксах пынине ҫирӗплетеҫҫӗ ҫар комиссариатӗнче. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче матрас производствин ӗҫне хута янӑ. Ҫӗнӗ цех уҫма 16 миллион тенкӗ хывнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство наци проекчӗпе усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех 3 процентлӑ кредитпа Чӑваш Ен промышленноҫӗн аталану фончӗ тивӗҫтернӗ. Йӑлара усӑ курмалли текстиль хатӗрӗсене кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ ку предприятире. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ минтерсене, утиялсене, матрассене Раҫҫейӗн тӗп хулинче, Мускав облаҫӗнче, Иваново тӑрӑхӗнче хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ маркетплейсра та хӑйсен таварне кӑларма пуҫланӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.